Eh bien bonjour tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour la première vidéo de la chaîne Building PC Gaming. Aujourd'hui dans cette vidéo je vais vous montrer comment monter son propre PC avec la plus grande simplicité. Pour commencer ce montage, vous allez avoir besoin de votre carte mère, c'est ici que l'on va poser la plupart des composants. Donc vous commencez par sortir la carte mère de son emballage et vous sortez donc tout le contenant qui s'est trouvé donc juste en dessous, donc tout ce qui est câble SATA, les ports SLI qui ne sera pas nécessaire dans cette configuration, la backplate de la carte mère qui sera nécessaire à poser sur le boîtier avant la pose de la carte mère dans le boîtier, et vous aurez tout un tas de notices ainsi que le CD d'installation de driver qui ne sera pas forcément obligatoire d'installation étant donné que nous mettrons l'OS Windows 10, donc toutes les mises à jour comprennent les drivers. Donc pour commencer l'assemblage de cette carte mère, nous allons commencer par le SSD M2, donc qui est un SSD Intel de 256 Go. Donc pour installer ce SSD, il vous faudra donc sortir le SSD de son emballage et sortir donc la vis, là où les vis qui seront fournies par le SSD, enfin dans l'emballage du SSD ou dans l'emballage de la carte mère. Et une fois que vous aurez sorti tout cela, vous le mettrez en place, donc juste au-dessus du port PCI Express le plus haut de la carte mère et l'emplacement du processeur. Durant l'installation du SSD, on va s'occuper de l'installation du processeur. Donc pour ce faire, vous ouvrez le rack du processeur donc qui se situe juste au-dessus de l'emplacement du SSD M2. Vous mettez le processeur en place, donc il y a un détrompeur, c'est très simple, vous ne pouvez pas vous tromper. Une fois le processeur en place, vous refermez le rack du processeur et la partie donc protectrice noire en plastique va se dégager toute seule. Après l'installation du SSD et du processeur, on va maintenant s'attaquer à l'installation du ventirad. Donc pour cette configuration, on utilisera un Cooler Master Hyper 212 Evo. Donc pour cette installation, il vous faudra sortir l'attache qui se fixera derrière la carte mère. Mais pour fixer cette attache, il vous faudra donc sortir les 4 vis ainsi que les 4 écrous, qui vous servira également à fixer donc le ventirad côté assemblage de la carte mère.
Avant de terminer l'installation du ventirad, on va s'occuper de l'installation des deux barrettes de RAM. Donc dans ce cas-ci, nous aurons des G-Skill Trident Z et RGB. Donc deux barrettes de RAM de 8 Go chacune avec une fréquence mémoire de 3000 MHz. Pour terminer l'installation du ventirad, on va venir le présenter donc sur le processeur après avoir mis de la pâte thermique. Donc vous mettez un tout petit grain de riz, pas besoin d'en mettre trop. Ensuite vous vissez donc les 4 vis qui se situent à chaque extrémité de l'attache du ventirad. Je vous conseille de faire un vissage en étoile pour éviter de trop serrer d'un côté et pas assez serrer de l'autre. Comme ça répartit uniformément la force exercée donc, sur le processeur. Une fois que le ventirad sera fixé, vous n'aurez plus qu'à mettre en place les ventilateurs de chaque côté du radiateur. Donc pour ceci, vous aurez des attaches à mettre en place, donc fournies par la boîte du ventirad. Une fois que ça sera fait, vous irez brancher donc ces deux ventilateurs sur les prises CPU fan qui seront prévues donc, pour le ventirad, qui se situeront la plupart du temps sur la carte mère tout en haut, juste au-dessus des barrettes de RAM. Pour continuer l'assemblage de ce PC, nous allons mettre la backplate de la carte mère donc qui va s'emboîter à l'arrière du PC, donc il y a un emplacement juste prévu en dessous du ventilateur, enfin, juste à côté du ventilateur arrière du PC. Donc pour ce faire, vous avez juste à la clipser et tout rentre dedans. Une fois que la backplate sera mise en place sur le boîtier, vous viendrez apposer donc la carte mère sur les entretoises prévues à cet effet et bien sûr faire attention à mettre les prises en face des trous, donc sur la backplate.
Pour la mise en place de l'alimentation, il vous suffira donc de retirer le petit cadre qui se situe à l'arrière du boîtier. Vous viendrez donc fixer ce cadre sur l'alimentation, à l'arrière de l'alimentation, donc il y aura 4 vis à fixer. Une fois que ces vis seront mises en place, vous n'aurez plus qu'à passer tous les câbles en premier, c'est très important, en premier donc dans le boîtier, et vous n'aurez plus qu'à emboîter l'alimentation à l'arrière du boîtier. Une fois que ce sera fait, vous aurez donc 2 vis à main à fixer donc sur le boîtier, et vous n'aurez plus qu'à faire le câblage de tous les composants du PC. Une fois toutes ces étapes terminées, vous n'aurez plus qu'à mettre en place votre PC sur votre bureau, à brancher l'alimentation ainsi que tous les périphériques et vérifier que votre PC fonctionne correctement.